Dikuta se oli. Davai kutid, ilma chicken weight, ilma kukkumata, kolm ringi lõpuni. Davai. Joo. Kuule aga see kaamera sai tööle nüüd. Ma ei tea, töötab va? Jaa, töötab. See on selle vallu oma nüüd. Vallu keeras mul kaardi, putse eile, sõit läks persse kõik. 3 sekundit oli reis. Oo, ja hakkab näha. Märguanne ka. Märguanne, telgid lendavad rajal. Tavai ka. Tavai juta. Ilma kukkumata on ja. Lähme. Tavai juta. Rahulik, teine kolmas ring hakkame pressima. Alguses kõike rada selgeks ja. Käigu aps va. Thank you.
jääd sa poolik kaamerale ette va? Kuna viima lubas? Kella 10 va? Tunni aja pärast lubas viima, jah? See 10 eelmine aasta alguses paugutas ja pärast oli jumala putsis oma nelariga. Aga niimoodi on kiire, väga kiire on siin, vaata, kus on kiired lõigud, on ju. Aga Greenfield, see paneb iga asjaga, vaata, ta on nii proff. Ainukesed nelarid, va? Vaata, proloogi oli hea nelariga vajukutada siin põllu peal, on ju. Ma võtan esimese ringi täitsa mingi suva tempo ja vaata, las rada kõik asjad teine kolmas ring, mis hakkab vaata. Thank you.
mõelda seda maigi. Yeah.
siis või? Jää. Kuhu. Ha. Thank you.
Kuhu siin mina jah? See oli valus, see oli valus. Üleni porin. Raisk. Väli peboli on. Thank you.
aga ära tahan. Raskem kui teist pidi vist oli kunagi. Mõned kohad on meeles. Nii, vaata kuhu siin peab minema nüüd. Mitte punasesse. Kuhu sa tulid?
kerr, siia tuli. Nüüd jääb just üles, päris hea koht. See oli valus, oi! Ei, see oli valus! Ai, bla! Ai! Fuck you! Ai, fuck! Liigub kõik risk! Okay.